Ҭыԥба. Ԥсабарала аҟыбаҩ ҷыда злаз, Кавказтәи акәашарақәа виртуозла иназыгӡоз, асценахь зцәырҵра еснагь иазыԥшыз Кандид Ҭарба иԥсҭазаара зегь аԥсуа культура аихаҳареи уи амаҵ ауреи ирызкын. Очамчыра араион Мықә ақыҭа ииз Кандид илаз аҟазара дшыхәыҷыз иааԥшуа иалагеит. Тҟәарчал ашкол ахь дныҟәон, арҿиаратә хаԥшьгаратә кружокқәа дрылахәын. Уаҟа ауп жәлар рартист Гьаргь Шьакаиа дахьгәеиҭаз. Анаҩс Ражден Гәымба ихаҭа Кандид ааԥхьара ииҭоит Аԥсны аҳәынҭқарратә ашәаҳәаратә акәашаратә ансамбль ахь. Шықәсқәак рышьҭахь 19 шықәса зхыҵуаз Кандид Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист ҳәа аҳаҭыртә хьӡы ихҵан. 1968 шықәса рзы Ҭарба дахырыԥхьаӡалеит Қырҭтәыла жәлар рыкәашаразы аҳәынҭқарратә академиатә ансамбль. Иара ус иҟаиҵон, усҟан ирзааӡомызт дара рҿы. Абри ҩынтә угьежьны утәоу угыло ҳәа, абас ирласны атемп аҭан иӷәӷәаны иара иҟаиҵеит, ирбеит уи. Шьапынҵала аҩбагьы ушьапынҵа иқәгыланы абри иакәшо, асцена иакәшо, убригьы иара иҟаиҵеит. Убригьы иара ида уи изыҟаҵомызт аӡәгьы, арагьы ҟарымҵацт усҟан. Уи шьацәхыртәуан зегьы ара ус иаартны, аха ари по кругу урысшәала иуҳәозар, уи иакәшо ус атемп ӷәӷәаны икны аӡәгьы изыҟаҵомызт, 60 аҳәынҭқарра диит иара дыҟан. Абри дара цацыԥхьаӡа иадыргон ақарҭынтәи. Абыӷба маауази, вокзал аҿы ҳаизыԥшын, апоезд анааиуа данҭыҵуа даабандаз ҳәа. Ҳаиҩызцәаӡамызт, уи дуи думзи, абри ҳаихәаԥшындаз, убри аара иԥшыргьы бзиан, иуаҩрашьагьы ус иаанарца. Кандид Ҭарба иоуп ҳәа абас ҳаихәаԥшуан ҳхәыҷқәа, иареи сареи аашықәса, 10 шықәса ҳабжьоуп. Сара ус исҭахуп, ауаҩра злаз Кандид иеиԥш, ҟазара злаз, хымҩаԥгашьа здыруаз, аԥсуаа рацәаҩхар сҭахуп. 1980 шықәса инаркны, Кандид Ҭарба аҳәынҭқарратә зҽаԥсазтәыз жәлар рышәаҳәареи рыкәашареи ансамбль балетмеистер хадас дыҟан. 1990-тәи ашықәс азы Кандид Ҭарба Ҭырқәтәылаҟа ааԥхьара иоуит. Уаҟа инхо аԥсуааи Кавказ ажәларқәа рхылҵшьҭрақәа еидызкылоз ансамбль еиҿикааит. Уи иман Аԥсныҟа дааит. Аибашьраан ансамбль аусура аанкылан, уи иалахәыз рахьтә аӡәырҩы аԥсадгьыл ахьчаразы игылеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аамышьҭахь 1994 шықәса рзы Кандид Ҭарба иӡбеит аиааира ҳзаазгаз аԥсуааи аиашьаратә жәларқәа рҵеицәеи раҳаҭыр азы Кавказ ахьӡҵаны ансамбль аиҿкааразы. Абри аидеиа сыманы сара аԥхьаӡа Шаниба иҿы снеит. Шаниба иҿы снеит, даара агәахәара ду цәгьала инаҭеит, даара деигәырӷьеит. Исоуҳәаз аус аугәҭакы, иҳәеит, даара сара абри саргәырӷьоит, иҳәеит, абри иуқәҿиаат, иҳәеит. Ажәакала, убыс абра аиҿкаара ҳалагеит ансамбль Кавказ, Кавказ ахьӡ зҵоз абри аибашьра, абри Аԥсны иҟалаз ақырҭқәеи ҳареи ҳабжьара иҟалаз Кавказаа зегьы еидгыланы, ҳаиҳадгыланы, иахьеибашьыз азыҳәан рхы иамеигӡа, ргәы иамеигӡа, абарҭ рыхьӡала, абарҭ рыхьӡ аҳәо, рмилаҭ кәашарақәа Аԥсны есымша иҟазарц азыҳәан абас сара агәаанагара соуны, абас еиҿыскааз ансамбльуп. Аибашьра ашьҭахьҵәҟьа иаԥҵаз ансамбль ажәлар ргәы шьҭнахит, агәыӷра рнаҭеит аныҳәа ҟаларц шалшо. Ансамбль Кавказ арҿиараҿы ахаангьы акәаԥ амыргылацт. Арҿиаратә коллектив атәылақәа жәпакы рҿы иқәгылахьеит. Кандид еиҳабыс дҳаман, ҳара агастроль ҳцеит Мексика, уа дҳацын. Урҭ убасҟак азал иамкызгьы адәахьы игылон, цәгьалаҵәҟьа ауаа рацәаны. Ус иҳәеит, обари, иҳәеит, ари аԥсуаа, аԥсуаа ааиԥхьаӡар, абри иахьа азы Мексика еизаз убри ауп ҳахьыҟоу, бахәаԥши, Абхазиа ҳаҿырҭуан зегьы. Убри убас деигәырӷьон, убри убас, бахәаԥши, бахәаԥши, иҟарҵақәо ббома, ҳашрыдыркыло, убри оумашәа ибон, нас иара амилаҭ дуқәа дырхысхьан, адунеи дақәшахьан, урҭқәа зегь шԥеизымдыруаз, аха убри аԥсуаа рыдкылара, убри убас игәы ҭҷаауа, убри деигәырӷьо, шәыԥшы, шәыԥшы иҟарҵақәо, убас ҳгәы шьҭихуан. Алаф ҳәароума, ацәажәароума, абри сеиҳабуп, егьиуп ҳәа иҽыркьакьаны дыҟаӡамызт. Еснагь аҿиара амҩа ианыз, зхы аџьабаа адызбалоз Кандид Ҭарба иашьцәеи иареи рыцкәашара насыԥс исыԥхьаӡон ҳәа азгәалҭоит Маиа Герзмаа. Напхгаҩҵас аус аниуаз, даара иусушьа сгәаԥхон, избанзар, сара иара дҵаауан аиҳабацәа, акәашацәа, Руфик Дасаниа иоума, Алик Чамагәа иоума, уара, акәашара абри, ауапа акәашара ҟасҵар сҭахуп, шәахәаԥши, ак схәыцит ҳәа. Даара иманшәалан иҿҵаара, избанзар, иара убас еилукааратәы иуеиҳәон. Ииҭахыз, игәы иҭаз иҳәон. Нас ҳарҭгьы ҳазхәыцны, убри иара ишиҭаху еиԥш иҟаҳҵон. Даара дуаҩы ҟәымшәышәын, даара ауаҩра бзианы илан. Цәгьалаҵәҟьа сгәаҿы даанхеит Кандид, аҟазара ду злоу, ауаҩра ду змоу аԥсуа ҷкәынҵас. Арҭ аишьцәа реиԥш аҟазара злоу ааигәа-сигәа Аԥсны исымбаӡацт сара. Излагалак зегь рықәҿион, иркәашоз зегь аԥсы хан. Урҭ ҳәашьа амаӡам, урҭ рыкәашашьа, апартниор ҳасабла рыцкәашара сара сзыҳәа насыԥын. Аҟазара аус аҿы иааԥсаразы Кандид Ҭарба Аԥсны жәлар рартист ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Ахьӡ-аԥша аорден аҩбатәи аҩаӡареи ажәларқәа реиҩызара аордени ианашьоуп. Ушызукыз аус уҽазукзар, инаугӡароуп абри аус. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.